Muchas personas creen que tener problemas de salud mental significa llorar todo el día o no poder levantarse de la cama, pero la realidad es diferente. La salud a veces se esconde detrás de una sonrisa, de una agenda llena o de alguien que dice estoy bien. Cuidar tu salud mental no es un lujo, es una necesidad. Así como haces chequeos para cuidar tu cuerpo, también necesitas espacios para cuidar tu mente. Tu bienestar emocional merece la misma atención que tu salud física. Recuerda seguirme, Andrea Duque _psicofacilitadora.